byddwch yn dewis peidio â bwydo ar y fron neu ddarparu llaeth o'r fron i'ch babi. Yna bydd angen rhoi llaeth fformula iddo. Bydd angen llaeth cam un neu laeth babanod cyntaf ar eich babi ar gyfer blwyddyn gyntaf ei fywyd. Does dim angen llaeth dilynol na llaeth cam arall. Gallwch ddewis unrhyw laeth cam cyntaf sy'n addas i'ch cyllideb ac sydd ar gael yn hawdd ac yn hygyrch i chi. Pan fydd eich babi'n cyrraedd 12 mis oed, rydyn ni'n argymell llaeth buwch braster llawn. Am wybodaeth dyddiedd ag seliedig ar dystiolaeth ynglyn â fformwla, ewch i www.firststepsnutrition.org.